Jeviɛ, mi mɔ ɖɔ to ayigba Ejipti tɔn ji, hwenu e na Mɔse jɛ flɛn, e basi ohia, e ze kpodo ayigba. Mɛ ɖe lɔsu basi ohia, shigba ohia Mɔse tɔn e bɛ hia ɖi elɛ mi. Bɔ hwenu ɖe azɔn nylankan lɛ wa bɛ, ɖo enɛ mɔ yin azɔn nylankan hia wɛ nɛ. Mi ko ɖɔ mɔ na mi to fi hwla soso. Hwenu na azɔn nylankan lɛ wa bɛ, mi wa mɔ tintan. Tintan ɖe e basi wɛ yin ɖɔ ɖɔ mɔ, osin ɖe to Ejipti lɛ kpo wɛ e diɔ lɛ zun ohun. Exode 7, verset 20. Mɔse kpo Alɔn kpo sɔ wa mɔ, ɖile Oklunɔ ɖegbe na ye ɖo. Ewɔ sɔ ze okpo lɔ daga bo li osin he tin to tɔ mɛ lɛ to Falo nukun mɛ, kpodɔ to devi etɔn lɛ nukun mɛ. Osin he tin to tɔ mɛ lɛ kpo wɛ e do diɔ zun ohun. Hwenu ɖe mi wa biɔ awetɔ mɛ ɖe e basi to Faraɔn nukɔn to Exode 8, ye bɛ sɔ afɔtɔn tintan zɔn mi, mi mɔ ɖɔ mɔ obese lɛ biɔ Ejipti wa. Wɛ yin nu awetɔ ɖe e basi ɖi azɔn nylankan. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ, yi hɔnmɛ to Falo de, bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ, le wɛ Oklunɔ ɖɔ, gbɔ mɛ ce lɛ ni yi na ye ni do sɛn mi, kpodɔ eyin hiɛ gbɛ nado gbɔ ye ni yi, doayi e go, nyɛ na yi obese lɛ do li nu agbegbe towe lɛ kpo, otɔ lɛ kpo na sɔ yi obese do sa wɛn. E kpe. Donc, bese wɛ yin awetɔ. Atɔntɔ, mi mɔ ojɔ lɛ, ojɔ gɔ gbɛtɔ sɔn oɖa mɛ kaka biɔ afɔkpa xɔ mɛ, gbɔn li ji, gbɔn ayigba lɛ kpo. Bɔ mi mɔ to Exode ta etɔn 8, afɔ etɔn 16, 17. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ mɔ, ɖɔ hlan Alɔn ɖɔ, dlɛn okpo towe tɔn, bo li kɔgudo ayigba tɔn, na e ni do lɛzun ojɔ lɛ do ayigba Ejipti tɔn lɛ kpo. Ye wa mɔ, Alɔn sɔ yi okpo etɔn dlɛn, bo li osin kpodɔ kɔgudo ayigba lɛ kpo tɔn, ojɔ lɛ sɔ tin to gbɛtɔ lɛ go, kpodɔ to kanlin lɛ go. Ɛnɛtɔ wɛ mi mɔ ɖɔ ogbɔn asu, ni e su aɖu mɛ, e nɔ jo nuɖe do lanmɛ na mɛ. Wɛ yin ɛnɛtɔ ɖe jɔ to Exode sin owe, ta etɔn 8, afɔ etɔn 20 kpo 21 kpo. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ, fɔn to afɔnnu fu, bo shite to Falo nukɔn. Doayi e go, e ja otɔ to, bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ, le wɛ Oklunɔ ɖɔ, gbɔ mɛ ce lɛ ni yi na ye ni do sɛn mi. Shigba, eyin hiɛ ma na gbɔ ye ni yi bo yi sɛn mi gba, doayi e go, nyɛ na do sisa wɛn sukpɔ lɛ tɔn hlan oji we, kpodɔ hlan devi towe lɛ ji, kpodɔ hlan omɛ towe lɛ ji, kpodɔ hlan biɔ oxwe towe lɛ gbe, oxwe Ejipti tɔn lɛ na sɔ yin gigɔ na sisa wɛn sukpɔ lɛ tɔn. E mi to so flɛn, mi na mɔ ɖɔ mɔ kanlin lɛ ku okpɔ sin oku. E bɛ yin azɔn nylankan atɔntɔ, mi na mɔ to Exode 9, 1 à 6. Hwenɛnu wɛ Oklunɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ, biɔ hɔnmɛ yi Falo de, bo ɖɔ nɛ ɖɔ, le wɛ Oklunɔ ɖɔ, Jiwheyɛwhe Eblu lɛ tɔn, gbɔ mɛ ce lɛ ni yi na ye ni do sɛn mi. Na eyin hiɛ gbɛ nado gbɔ ye ni yi, bo ma hɛn ye go jan wɛ, doayi e go, alɔ Oklunɔ tɔn na tin to kanlin towe lɛ kpo ji, to dan ji, kɛtɛkɛtɛ towe lɛ, kanklo sokpɔnɔ towe lɛ, to ma towe lɛ go, to kanlinkpa towe lɛ go, azɔn nylankan ɖe na sɔ tin ga. Oklunɔ na glɔn ali na to kanlin towe lɛ shɛnshɛn, kpodɔ to Izlaɛli lɛ shɛnshɛn. Nuɖe ma na ku sɔn ehe yin Izlaɛli tɔn lɛ mɛ gba. E kpe. To cuɖokpotɔ mɛ, mi wa mɔ nutitɛ ɖe nɔ tɛ mɛ. Nutitɛ ka tɛ mɛ, osin wɛ nɔ tɔn, amɔ ehe ɔ, ohun wɛ nɔ vi, wɛ nucuɖokpotɔ ɖe do xɔ ayigba Ejipti tɔn. Na Faraɔn ɖɔ ɖɔ mɔ, mɛnu wɛ mɛdatɔ lɔ bɔ emi na do ɖibusi ya? Exode 9, verset 8 à 10. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse kpodɔ hlan Alɔn ɖɔ mɔ, ba alɔgigɔ afin tɔn hɛn sɔn zoxɔ mɛ, bo gbɔ Mɔse ni fu i hlan olɔn to Falo nukun mɛ. E na sɔ lɛzun kɔgudu flinflin to ayigba Ejipti tɔn lɛ kpo ji. E na sɔ yin nutitɛ ɖe he na yi lanwiwɔ do wusi tɔn jɛ gbonu to gbɛtɔ lɛ kpo go, kpodɔ to kanlin lɛ go. E kpe. To shianwetɔ mɛ, mi wa mɔ ɖɔ mɔ, aga na ɖɔ nu, bɔ ose flinflin gravillon, e na ja do ayigba ji wlɔlɔ, kpo miɔn kpo. Wɛ yin shianwetɔ ɖe do xo avun hɛ Ejipti bɔ e ja gbɔn ayigba lɛ kpo ji. Ni e kɔn do ayigba, e nɔ to miɔn basi. Ni e gban gbaza go na mɛ lɛ, mɛ lɔ nɔ te bo bi do te. Chapitre 9, verset 21 à 23, Exode. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ, dlɛn alɔ towe jɛ gbonu hlan olɔn, na okɛnsu ni do tin to ayigba Ejipti tɔn lɛ kpo ji, to gbɛtɔ go, kpodɔ to xwe kanlin go, kpodɔ to ma danji tɔn lɛ go, lɛdo ayigba Ejipti tɔn. Mɔse sɔ dlɛn okpo etɔn jɛ gbonu hlan olɔn, Oklunɔ sɔ do oso kpo okɛnsu kpo hlan, miɔn sɔ hɔn wezun jɛ te do ayigba Ejipti tɔn ji. Oklunɔ sɔ ja okɛnsu ɖi jikun do ayigba Ejipti tɔn ji. Mɔ wɛ okɛnsu tin. E kpe. Shiantɔntɔ wɛ mi wa mɔ ɖɔ mɔ owɛn, eyin e do nu. Ɖeɖe fɛnyɛ tin te flɛn ni ya nɔ mɔ ɖɔ mɔ agbaza tɔn lɔ nɔ bi wɛ nɔ we kaka yi do. Owɛn lɔ lɛ wa bo na ɖu nuɖe do to ayigba Ejipti tɔn ji lɛ kpo, ɖe kɛnsu hɛn gble lɛ, ɖe kpo wɛ kpo to te lɛ, e na ɖu agbaza na kpo lɛ kpo bɔ e ma mɔ nuɖuɖu. Wɛ yin shiantɔntɔ. Chapitre 10, verset 12 à 13, Exode. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ, dlɛn alɔ towe tɔn do ayigba Ejipti tɔn ji, na owɛn lɛ, na ye ni do xɛ ji wa ayigba Ejipti tɔn ji, bo ɖu oma ayigba tɔn, ye ɖɔ ehe kɛnsu ko kpo ɖ'ayi lɛ. Mɔse sɔ dlɛn okpo etɔn tɔn jɛ ayigba Egipti tɔn ji. Oklunɔ sɔ hɛn jɛhɔn hwezɛtɛn tɔn wa ayigba lɔ ji to kle nɛ lɛ kpo, kpoɖɔ to zan lɛ kpo mɛ, hwena e nyi afɔnnu. Egbe. Din ciɛnɛtɔ lɔ wɛ nyi zinvlu titli kpinkpɛn. Ɖe a ma tɛ gan fɔn sɔn tɛn ɖe mɛ a te, a fi do a sɔ ta do, na a ma gan mɔ nuɖe kpekpe. Enɛ wɛ wa ayigba lɔ ji, Exode 10, 21 à 23. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ, dlɛn alɔ towe tɔn hlan olɔn dali, na zinvlu ni do tin to ayigba Egipti tɔn ji, yeɖɔ zinvlu he sɔgan tɛnkpɔn. Mɔse sɔ dlɛn alɔ etɔn tɔn hlan olɔn dali, zinvlu titli ɖe sɔ tin to ayigba Egipti tɔn ji lɛ kpo na azan atɔn. Ye ma sɔ mɔ ye nɔ zo, mɔ mɛɖe ma tite sɔn otɛn etɔn mɛ gba xɔ azan atɔn. Shigba ovi Izlayɛli tɔn lɛ kpo tin to hinhɔn mɛ to fininɔ yetɔn lɛ mɛ. E bayi si ciantɔn, bɔ ciɛnɛtɔ wa bɔ do e go. Ciɛnɛtɔ ɖe bɔ do e go lɔ wɛ nyi zinvlu titli. Bɔ mi na wa kpɔn to owe Psaume lɛ tɔn mɛ. Ota etɔn 112, afɔ etɔn 96. E dɛ olɔn lɛ ga, bo sɔ jɛte wa. E jɛte wa. Asɔylu titli sɔ tin to afɔkpa xomɛ etɔn mɛ. Asɔylu titli tin to afɔkpa xo etɔn mɛ. E xɛ kelebu ji, bo sɔ yi awuyiya do zlɔn. Nugbo e zlɔn to awafun jɛhɔn tɔn lɛ ji. E yi zinvlu do basi fiwiwlɛ etɔn. Ogo etɔn he lɛ lɛ wɛ osin yu kpo asɔ titli kpo to aga lɛ kpo. To hinhɔn he tin to nukɔn etɔn, asɔ titli etɔn juwayi, kɛnsu kpo zokan kpo. Azɔn nylankan ɖe to jijɔ to Egipti lɛ, bɔ mi do xia na mi kaka jɛ dinvie, bɔ e kpe ciantɔn ciɛnɛ, ɖiɖe mi ɖɔ lo. Ciɛnɛtɔ lɔ, ciantɔn wɛ nɔte do. Shigba ciɛnɛtɔ lɔ, etɛ wɛ jɔ na we ɖe xia ni? Jiwheyɛwhe lɔsu wa tafɔ Egipti galawun, galawun, galawun. Na do kpɔn mɛ e ɖɔ mɔ, mɛnu wɛ Jiwheyɛwhe. Mi nɔ nyɔ xo ɖɔ sɔn nu mɛ. Mi ni nɔ nyɔ xo ɖɔ sɔn nu mɛ. Mi ni nɔ nyɔ xo ɖɔ sɔn nu mɛ, bo nɔ gɔ biɔ miɖe mɛ to hwekpokponu. Mi na mɔ nu e ɖɔ to owe lɛ mɛ. Psaume 101, verset 4, 5, 6, 7. Mi na kpɔn nu e ɖɔ to flɛn. Psaume 50, verset 20. Mi na sɔ mɔ nu e ɖɔ to flɛn. Mi ni nɔ nyɔ xo ɖɔ sɔn nu mɛ. Wɔ ɖɔ xo ɖi gbɛtɔ. Shigba oxo lɔ wa biɔ vivɛ mɛ na Jiwheyɛwhe. E ɖi ɖe e ma kan tɛnmɛ na mɛ. Wɛ zɔn bɔ wena sɔn nylankan lɛ yi kaka bo jɛ ciantɔn, Oklunɔ ma flɛn. Mi na mɔ din to we ahɔlu lɛ tɔn mɛ. Oklunɔ ma wo flɛn, e ma wo wa, e ma wo jɛte niɛ. Hwenu wɛ na e tɛ oto lɔ kpɔn kaka na ciantɔn. Na azan ciantɔn, na nujijɔ ciantɔn. Dinvie, wɔ su wa wa olo, wɛ zinvlu titli lɔ. Wɛ zɔn, we ɖe ya lɔ, ye ɖɔ Oklunɔ, e dɛ olɔn bo jɛte wa. Bɔ to afɔkpa xo etɔn mɛ. Psaume 18, verset 9, 10, 11 lɔ. Ye wa mɔ zinvlu titli he kpɛn. Bɔ gbɛtɔ ma gan mɔ nu gbɔn mɛ do yi mɔ ɛ. Bɔ angɛli ma sɔ gan mɔ nu gbɔn mɛ do yi mɔ ɛ. Enɛ lɔ ji wɛ wɔ nɔ nɔ. Amɔ hinhɔn e tin to ta etɔn ji, zinvlu lɔ kɛn, zinvlu enɛ lɔ kɛn to wɔ mɛ. Zinvlu ma sɔ wa xia to nukɔn tɔn, na hinhɔn ɖe tin to wɔ mɛ. Na hinhɔn wɛ wɔ. Zinvlu lɔ kɛn. Amɔ to afɔ etɔn glɔ, gbɛtɔ mɔ nu gbɔn flɛn ma tin. Ayiha tasiɛntɔn na yi sɔn de, nyɛ ma na nyɔ onu nylankan ɖe. Mɛɖekpekpe he ɖɔ mɛgodo xo kɔmɛnu etɔn tɔn to nuglɔ wɛ nyɛ na husu do. Omɛ sɔ tindo nukunsu kpo ayiha sakla tɔn kpo, nyɛ ma na kpo ɖo te. Mi ni nɔ nyɔ xo ɖɔ sɔn nu mɛ, bo nɔ gbɔ glagla basi. Oxo gbogbo ɖiɖɔ lɛ, oxo ɖe e nɔ kan li mɛ, bo nɔ to xo ɖɔ kaka bo nɔ jlo na shi nu ɖɔ to azan xwlekpɔn tɔn gbe. Mi ni nɔ wa dɛdɛ do nɔ ɖɔ xo. Faraɔn ɖɔ mɛnu wɛ nyi Jiwheyɛwhe a? E dlɛn amiɔn lɔ hɛn, bo jlɛ tintan bo jlɛ wɛ kaka bɔ e kpe ciantɔn, ciɛnɛtɔ wɔ su wa. Awusɔxiɛtɔ lɔ wɛ nɔ mɔ zinvlu titli lɔ. E wa bɔ ye na mɔ nu to Egipti bɔ e glo. Mɛ mɔ ka tɔn ma tin. Bɔ a mɔ nu le to ayigba Egipti tɔn ji. Mɛ ma mɔ nu le, hwenu ɖe wa, mɛ ma mɔ nu to flɛn. Ye mɛ kpɔ ye do zin. E wa na do hɛn alɔ kɔgo na ovi Izlayɛli tɔn lɛ, na do kplan ye tɔn sɔn xwlekpɔn mɛ, na do kplan ye tɔn sɔn ayigba kannimɔ tɔn ji, na do kplan ye sɔn ayigba Egipti tɔn ji. Bɔ e jɛte wa, mɛ e ɖɔ ɖɔ mɔ, mɛnu wɛ Jiwheyɛwhe lɔ, ye din mɛ lɔ ye ma mɔ ɛ ba. E ma mɔ ɛ nɛ. E wa wɛ be bo kpɔn. Bɔ welevo ɖɔ ɖɔ mɔ, alɔvi etɔn lɛ wɛ do jlɛ olɔn. Fɛnvi etɔn lɛ wɛ do jlɛ olɔn. E do jlɛ olɔn bo yi xia do go. Bɔ dinvie, etɛ wa to jijɔ? Ayigba e dlɛn wɔ ɖi ozan do sin ji. Bo basi nu ɖaxo ɖaxo lɛ he zɛ bɔ mɛ nɔ tumɔ lɛ ma gan tumɔ nu jɛ flɛn. Ayigba cianwe, olɔn cianwe, bo ɖu awo to kplɛ kpo ji, bo kpasɛ to e ji, bo ɖu gan to e ji. E mɛ mɛ ɖe nɔ ɖɔ mɔ mɛnu wɛ flɛn gba, e ci nu ɖɔ. Bɔ mɛ lɔ wa din ma mɔ ɛ. Wɛ zɔn mi nɔ wa biɔ owe tintan ahɔlu tɔn mɛ. Ota etɔn 19. Mi nɔ bɛ sɔn afɔ 9. Na mi ni ɖɔ mɔ, kaka e do jlɛ nu enɛ lɛ kpo jɛ flɛn, e mɔ wa. E mɔ wa, e mɔ nɔ nɔ enɛ mɛ, e mɔ nɔ nɔ zingidi enɛ mɛ. Amɔ hwenu ɖe wa hi le, zinvlu wa bo sɔ awo xia. Hwenu zinvlu sɔ awo xia, mɛ lɛ kpo tɔn nukun do kpɔ, ati kanlin, ati gbɛtɔ, ati ne, ati nuɖe kpo ɖe kpo to ayigba ji. Kplɛ kpo nukɔntɔn, hwenu e wa ni. E na kplɔn mɛ tɔn lɛ tɔn. Wɛ zɔn normalement, ni e ylɔ nyikɔ Jiwheyɛwhe tɔn, awɔ ni jɛ mɛ, e jɛ mɛ lɛ ni nɔ ɖɔ. E ɖɔ awɔ ni jɛ, awɔ ni jɛ, awɔ ni jɛ. Huhlɔnnɔ ɖaxo wɛ be? Huhlɔnnɔ ɖaxo wɛ ma. Oxogbe ɖe na do tunmɔ huhlɔn etɔn lɔsu ma tin to gbɛtɔ lɛ sin nu mɛ. Yɛwexoɖɔtɔ lɛ ba oxo kpo na do mlɛ. Na nugbo axɔlu jɛxɛ, huhlɔn ɖaxo, gigo ɖaxo, yɛyi ɖaxonɔ wɛ. Nyɛ ɖɔ e mɔ nɔ ɖɔ dlo ji. E ɖɔ emi lɛ wɛ nɔ ɖo yɛ, emi lɛ sɔ nɔ ɖe sɛ. Emi lɛ wɛ ɖu axɔlu to axɔlu gbɛtɔ lɛ kpo tɔn ji bo nɔ ze na hlan mɛɖekpekpe ɖe jlo emi. Emi lɛ wɛ a su kaka do yi. Donc, ewɔ ɖokpo tɔn wɛ ye nɔ se. Le verset 9 du chapitre 19. E sɔ wa jɔ, hwlena e tin to flɛn to ayigba slo ɖe kɔn, bo to finɛ nɔ ɖo ayi e go, oxo Oklunɔ tɔn wa e de. Ewɔ sɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, Elija, etɛ hiɛ to wiwa to fi? Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, nyɛ ko to awohwannɔ yin talala na Oklunɔ, Jiwheyɛwhe ahwankpa lɛ tɔn, na ovi Izlayɛli tɔn lɛ ko gbɛ alɛnu towe ɖ'ayi, hɔn agba towe lɛ li ayi, bo sɔ yi ohi do hu yɛwhegan towe lɛ. Nyɛ, ye ɖɔ nyɛ sho kɛɖɛ wɛ ye kpo ɖ'ayi, ye sɔ to ogbɛ ce din na do ze sɛ. Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, tɔn yi, bo site to oso Oklunɔ tɔn nukɔn, bo ɖo ayi e go, Oklunɔ juwajeyi, jɛhɔn ɖaxo sinsiɛn ɖe to oso lɛ tlɛn, bo sɔ to ose lɛ gba to Oklunɔ nukɔn, shigba Oklunɔ ma tin to jɛhɔn lɔ mɛ gba. Kpoɖɔ to jɛhɔn lɔ godo, ayigba sisɔsisɔ ɖe, shigba Oklunɔ ma tin to ayigba sisɔsisɔ lɔ mɛ gba. Kpoɖɔ to ayigba sisɔsisɔ lɔ godo, miɔn ɖe, shigba Oklunɔ ma tin to miɔn lɔ mɛ gba. To miɔn lɔ godo, ogbe kpɛvi ma sisɔ ɖe. E sɔ yin mɔ, hwena Elija se wɛ e dɔn awugbo etɔn bo bu nukunmɛ etɔn. Tintan Oklunɔ ja, jɛhɔn ɖaxo ɖe na tin, bo na hɔn atin lɛ kpo aɖɔ kpo, bo na jlo aɖɔ na ye, bo na ze ye dlan, bo na to so lɛ tlɛn, so lɛ na gba bo hɛn bo kata bo vun kɔn gbe. Oklunɔ wa etɛ? Oklunɔ ma tin to flɛn. Ni e to sɔn flɛn, e na mɔ ɖɔ mɔ, ayigba hwinhwan ɖe tin, e gbɛtɔ ma sɔgan ɖo akɔn na. Ayigba na hwan ma na ta ɖi ɖe nɔ tin to sin ji. Kpo zingidi kpo. Bɔ kɔgudu lɛkpenɔ lɛ na to we ɖu. Bɔ agbohwɛn ohu tɔn na to eɖe ze yi aga bo na gigɔ wa do na jɛhɔn sinsiɛn lɔ to wutu. Oklunɔ ma tin to flɛn. To enɛ godo, ye na mɔ ɖɔ mɔ, miɔn lɛ wa jɛ yi, bo to lɛ fiɔ to aɖusi ati amiɔn. Taɖi miɔn ja kpli do kpɔ ɖe. Oklunɔ ma tin to flɛn. Shigba to godo mɛ tɔn, e na wa se ogbe wɛɖɛwɛɖɛ ɖe. E na wa se ogbe wɛɖɛwɛɖɛ ɖe. Fifa tɔn ɖe. Flɛn wɛ mi te ni. Hwenu zinvlu wa ayigba Egypte tɔn ji ma hɛn nɛgble lɛ. Flɛn mi ji. Ɛo. Nɔ zinvlu e do vim. Bɔ mɛ lɛ ma mɔ awetɔ tɔn. Lɔ gbo nya ni. Shigba azɔn nylankan ɖe ko bɛ sɔn tintan kaka wa jɛ shiantɔntɔ, Oklunɔ tin to flɛn, mɔ ta fɔ ayigba lɔ ji. Vɔsagun etɔn lɛ wɛ to juju wa yi hwɛ. Na ni e din xu e, nu e sɔgan xɔ avun lɛ klɛ ni nyɛ. Wɛ yin alɔkpa alɔkpa ɖe mi hia kaka jɛ dinvie lɛ. Azɔn ɖe do azɔn ka jɛ shiantɔn do. Mɛ shinɛtɔ wɔ sɔ wa kpo hwihwɛ kpo, kpo mimiɔn kpo. Ni ma jɔ, ago ma wu to mɛ go, mɛ lɛ ma tɔn nukun, mɛ lɛ ma klɛn afɔ, omu ma biɔ mɛ mɛ, ni ma su aɖu mɛ. E wa wɛlɛ ayigba Egypte tɔn ji, bɔ a sɛn ayi. Wɛ zɔn wɛlɛ ɖɔ mɔ. E ɖɔ ayigba hwinhwan na tin, Oklunɔ ma flɛn. E ɖɔ jɛhɔn ɖaxo lɛ na tin, Oklunɔ ma flɛn. E ɖɔ miɔn lɛ na wa, e ɖɔ Oklunɔ ma to flɛn. Shigba to miɔn sin godo, e na wa se ogbe dɛdɛ ɖe. Ni yi gbe. Emi na siɔ bo na ɖɔ xo nɛ. Hwenɛnu wɛ nu lɛ kpo wa jɔ bɔ Elija yi gbe, jɔ yi lɔ bɔ e siɔ bɔ e gbe, ye ɖɔ xo. E ɖɔ ni bo lɛ do afɔ etɔn ji, e na sa amisisa na Hazaɛli, e na yin axɔlu to Silia ji. E na sa amisisa na Jehu, wɔ na yin axɔlu to Izlayɛli ji. E na sa amisisa na Elisha, wɔ na wa azɔn to tɛn etɔn mɛ. Na e biɔ oku. Wɛ zɔn bɔ jɔ do ɖo ɖokpe nɛ. E ɖɔ ma ko tin kpɔn to gan otɔ mitɔn lɛ. Eyin tɔn tan wɛ kpo jɔ wɛ, mi na biɔ tan lɔ wɛ klewun ɖe bɔ mi na se. Wɛ zɔn bɔ e do biɔ oku, bɔ jɔ ɖɔ mɔ, emi na kpe. Mɔ emi ma to fi sinsiɛn enɛ lɛ gba. Dinvie, mi na wa biɔ owe yɛwhegan Isaïe tɔn mɛ. Isaïe, chapitre 52, verset 13. Ɖo ayi e go, devi ce na yi nuyɔnɛn do zɔn xɛ omɛ. Ye na ze e do aga, ye na jla nyi nɛ. E na sɔ yi oji susu. Dagbe dagbe. Ojlɛ sɔ bɔ e na do ɖe vi Izlayɛli tɔn lɛ tɔn sɔn ayigba Egypte tɔn ji. Eyin mɛ lɛ nɔ la gble bo wa se hwenu e ɖe etɔn ɖɔ mɛ he lɛ wɛ e ɖe sɔn ayigba Egypte tɔn ji gbɔn alɔ sinsiɛn dali, ye na ɖibu kaka jɛ sɔ. Wɛ zɔn bɔ owe lɔ do to mɔ ɖɔ. Verset 10. Chapitre 52. Oklunɔ ko ɖo awa wiwe etɔn xia to nukun akɔta lɛ kpo tɔn mɛ. Njɔ ko do ɖe xia to akɔta lɛ kpo sin nukun mɛ. Ayihɔn lɛ kpo na sɔ mɔ hwlɛngan Jiwheyɛwhe mítɔn tɔn. Ayihɔn lɛ kpo na mɔ hwlɛngan Jiwheyɛwhe mítɔn tɔn bo na sɔ ɖibu. Verset 13. Ɖo ayi e go, devi ce na yi nuyɔnɛn do zɔn xɛ omɛ. 51, verset 22. Isaïe toujours. 35, verset 3. Isaïe. Romains 15, verset 21. Le wɛ Oklunɔ towe, Oklunɔ lɔ ɖɔ, kpoɖɔ Jiwheyɛwhe towe he to hwe yi ɖo omɛ lɛ ji, ɖo ayi e go, nyɛ ko yi kɔfo sisɔsisɔ tɔn sɔn alɔ towe mɛ. To egbe, avi, lɛnkpɔn, oya, xwlekpɔn, nushikɔ, oku, dodoklido oku tɔn, ye xa sɛ sɔn Izlayɛli ji to egbe he. Ye ɖɔ ohwa kɔfo xomɛgble ce tɔn, hiɛ ma na nu i bagba. Ma na nu i bagba. E kpe, fie Izlayɛli jiya jɛ, e kpe. 35, verset 3. Mi hɛn alɔ maɖoganɔ syɛn, bo sɔ hɛn okligonu he ma syɛn ɖo te. Mi ɖɔ hlan ye he ayixa yetɔn gɔ na oblu lɛ ɖɔ mi wlekli. Ɖɔ mɔ, mi ɖibu blo. Mi ɖibu blo. Kpɔn. Kpɔn. Jixweyɛwe mitɔn na wa kpo axɔsu yi. E na wa bo na yi axɔsu bo na na mi hwlɛngan. Romains 15, verset 21. Mɔ lɔ to be, ogan xo wɛ be. Bɔ e na do ɖe etɔn sɔn alɔ mɛ nylankan tɔn mɛ. Shigba, ɖile ye wlan ɛ ɖɔ, hlan ye he ye ma ko ɖɔ xo etɔn ye na mɔ. Kpoɖɔ ye he ye ma ko se lɛ na tunwun. Na tunwun. Mɔ wɛ be. E wa ayigba lɔ ji, na do hwlɛn ɖevi etɔn lɛ gan. Mi na wa mɔ ɖɔ to owe Axɔlu tintan tɔn mɛ, ota etɔn 20, afɔ etɔn tintan kpo 3 kpo 4 kpo. Bɛnhadadi axɔlu Silia tɔn bɛ ahwankpa etɔn lɛ kpli do kpɔ. To finɛ axɔlu 32 tin to e de, kpo osɔ lɛ kpo kɛtɛkɛtɛ lɛ kpo. E sɔ xɛ ji yi glɔn Samalia do, bo xo avun xɛ ɛ. E sɔ do mɛɖagun lɛ hlan Ahabi axɔlu Izlayɛli tɔn biɔ toxo ɖaxo lɔ mɛ, bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, le wɛ Bɛnhadadi ɖɔ, ce wɛ fataka towe kpo sika towe kpo, asi towe lɛ ga kpo vi towe lɛ kpo. E nyɔ ɛ ɖɔ mɔ mɛ lɔ mɛɖiɖe Jiwheyɛwhe tɔn wɛ. Izlayɛli sin ayigba ji ni wɔ to wɛn do hlan nɛ Bɛnhadad, bo ɖɔ e ni ɖɔ na axɔlu Ahab ɖɔ mɔ, nu e tindo lɛ kpo to xwe tɔn gbe, emi lɛ Bɛnhadad axɔlu Silia tɔn wɛ kpa shana kpo lɛ kpo, e ma ka kan tɛnmɛ na Jiwheyɛwhe. Axɔlu Izlayɛli tɔn sɔ gblɔn bo ɖɔ mɔ, e yin kɛɖɛ ɖi ɖiɖɔ towe, axɔlu klunɔ ce, towe wɛ nyɛ, kpo ehe nyɛ tindo lɛ kpo kpo. E gblɔn nɛ ganji bo ɖɔ mɔ nu e ɖɔ lɔ ɖo e ɖibu nɛ ɖo huhlɔnnɔ wɛ. E ɖɔ nu e emi ɖo lɛ kpo lɔ, etɔn wɛ, ni ma ɖibu lo, verset 7, 9, 10. Hwenɛnu wɛ axɔlu Izlayɛli tɔn ylɔ mɛxo ayigba lɔ tɔn lɛ kpete. Axɔlu lɔ wa ylɔ mɛxo ɖaxo ɖaxo Izlayɛli tɔn lɛ kpo sinai. Bo ɖɔ mɔ. Bo ɖɔ hlan ye ɖɔ mɔ. Nyɛ vɛ mi, mi kpa yi e go, bo kpɔn le dawe he to danu din ɖo, na e do mɛ hlan mi, nado yi asi ce lɛ, kpoɖɔ nado yi ovi ce lɛ, kpoɖɔ na fataka ce, kpoɖɔ sika ce, nyɛ ma sɔ dɔn nuɖe xɛ gba. Mɛxo gbɛtɔ lɛ kpo tɔn sɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, a tunwun to ayi blo. Mɛxo lɛ kpo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, a se nu e ɖɔ e te blo. A sɔ yi gbe blo. Verset 12, verset 13. E sɔ wa jɔ, hwenu Bɛnhadadi se owɛn he le to nunu, ewɔ kpo axɔlu lɛ kpo to goxɔ lɛ kpo mɛ, wɛ e ɖɔ hlan mɛmɛsi etɔn lɛ ɖɔ mɔ, mi to miɖe ɖo ha ji. Ye sɔ to yeɖe ɖo ha ji to toxo ɖaxo lɔ ji, bo ɖo ayi e go. Yɛwhegan ɖe wa sɛkpɔ Ahabi axɔlu Izlayɛli tɔn de, bo ɖɔ mɔ, le wɛ Oklunɔ ɖɔ mɔ, hiɛ mɔ mɛmɛsunnu gege he lɛ kpo, ɖo ayi e go, nyɛ na jo e do alɔ towe mɛ. E ɖɔ mɛ e kpli kplankplan enɛ lɛ ɖo axɔlu 32 wɛ e gɔ do, e bɛ do gɔ e ɖe, e xo avun xɛ to le lɛ, bɔ axɔlu 32 to glɔ etɔn, 32 lɔ lɛ kpo wɛ tin to e de, e bɛ akɔta 32, e jɛ ewɔ su ji, e bɛ 33 wɛ fɔn do vi Izlayɛli tɔn lɛ, verset 16. Bo jlo na do xo avun xɛ ye. Ayigba lɔ ka basi ayigba Jiwheyɛwhe tɔn. E ma ɖo na ɖe gbe do ye zɔnlin. Ye sɔ tɔn yi to hwedakɔ, shigba Bɛnhadadi ko tin to nunu mu mɛ na eɖe to goxɔ lɛ mɛ. Ewɔ kpo axɔlu lɔ kpo, axɔlu 32 he to alɔgɔ nɛ lɛ, yɔkpɔ sunnu lɛ sɔn axɔvi gbeta lɛ tɔn mɛ tɔn yi bo do mɔ nɛ. Bɛnhadadi sɔ do mɛ hlan gbɔn gbonu. Ye sɔ ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ, ye hɛn gbɛtɔ lɛ tɔn wa sɔn Samalia mɛ. Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, eyin ye hɛn ye tɔn sɔn wa na jijɔho, mi bɛ ye gbɛte, kavi eyin ye hɛn ye tɔn wa na ahwan, mi bɛ ye gbɛte. Mɔ wɛ ehe lɛ tɔn yi sɔn toxo ɖaxo lɔ mɛ, yɔkpɔ sunnu lɛ sɔn axɔvi gbeta tɔn lɛ mɛ, na ahwangbɛ he xodo ye lɛ kpo, omɛ ɖokpo ɖokpo sɔ hu omɛ etɔn. Hwenuena Izlayɛli wa jɛ ahwan funtɛn, mɛ he wa bo jlo na fun ahwan xɛ elɔ lɛ, ye jɛ yeɖe lɛ hu ji. Bɛnhadadi sin mɛ lɛ jɛ yeɖe lɛ hu ji, axɔlu 32 lɛ, ye lilɛ kpannukɔn yeɖe lɛ, bɔ nu e biɔ ye mɛ gan ye ma yɔnɛn, ye lɔsu wɛ jɛ yeɖe lɛ hu ji, bo to yeɖe lɛ hu. Bɔ Bɛnhadadi e do afɔ wezun mɛ, bo hɔn yi. Shigba, yɛwhegan lɛ wa ɖɔ na axɔlu Izlayɛli tɔn ɖɔ mɔ, ni yi bo yi gɔ, bo yi fortifier, ni yi bo yi na hu na alɔ etɔn, ye na gbɛsɔ gɔ ja. E ɖɔ hwɛkpo xwe lɔ na fo. To verset 22, e ɖɔ ye na gbɛsɔ gɔ wa. Ahwanvi kpatɔ lɛ kpli bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, Jiwheyɛwhe tɔn basi Jiwheyɛwhe ɖo na hwlɛngan to sokan mɛ. Na osokan mɛ wɛ e xo avun te. E ɖɔ sokan mɛ wɛ Jiwheyɛwhe mɛdatɔ nɔ xo avun te. Eyin ye sɔgan xo avun to gbangba to fi ma yin sesro mɛ lɔ, mi na ɖu to ahwankpa Jiwheyɛwhe tɔn lɛ ji. Ati lalo wɛ ɖo. Le verset 22. Yɛwhegan lɔ sɔ wa sɛkpɔ axɔlu Izlayɛli tɔn de, bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, yi, na huhlɔn ɖewe, bo kpa yi, bo kpɔn nu he hiɛ to wiwa, na to lilɛ oxwe tɔn ji, axɔlu Silia tɔn na sɔ xɛ ji wa ji we. Verset 29. Ye sɔ do sla oɖe kpannukɔn awetɔ azan shianwe. Bɛnhadadi e wa ayigba Izlayɛli tɔn ji. Bo do sla kpan nukɔn Israɛli na azan 7, bɔ ye to yeɖe kpɔn na azan 7. To azan 7tɔ gbe, ahwan bɛ. Zɔn mi. Mɔ wɛ e sɔ yin ɖɔ to azan 7tɔ gbe, ye kɔn ahwan do kpɔ. Ovi Israɛli tɔn lɛ sɔ hu sɔn Silianu lɛ mɛ. Ye hu sɔn Silianu lɛ mɛ. Afɔnɔ 50000. Afɔnɔ 50000. To azan ɖokpo nɛ mɛ, shigba kpikpotɔ lɛ hɔn yi. 100 000. Gbɛtɔ 100 000 wɛ Israɛli sin vi lɛ ye gɔn yi ji ɖi oshiɔ ɖi azin ɔ to hwenɛnu. Na fi ɖe jɛ o te nɔ kan tɛnmɛ na fi lɛ, mɛ na fɔn, mɛ na to xo ɖɔ. Ye mɔ agun lɛ na jɛ nu ɖɔ do go ji, bo na jɛ zɔnzɔn ji, bo na jɛ tankpin ji, bo na to axwa do. Mi ma ka yi wanyi Jiwheyɛwhe tɔn nɛbi ɖe tin to flɛn. Fi wanyi Jiwheyɛwhe tɔn tin te bɔ e ɖo zan bo mlɔ ayi te. Ka bɔ e ylɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe Abraham, Isaac, Jacob tɔn. Flɛn ji wɛ Bɛn-Hadad e fɔn ahwan do. Bɔ ye hu to gbenɛgbe. Gbegbe he lɛ gɔ wa bɔ ye wa kpan nukɔn yeɖe face face na do sigan xɔ avun. Gbɛtɔ 50000, 100 000 hommes de pied. Afɔnɔ 50000 wɛ yin oshiɔ to tɛn ɖokpo do mɛ. Wɛ zɔn bɔ ko si fi ɖe kpekpe mɛ lɔ na fɔn te, bo na ɖɔ ɖɔ mɔ, emi yin asuka, bɔ Jiwheyɛwhe ka to flɛn. Ye na gbɛ hanyan hanyan. E ɖɔ mi biɔ hwɛwo 1 Rois 17 tɔn mɛ. Mi na mɔ ɖɔ mɔ, ahɔlu Ahab, hwenu e ahɔlu ji, e da nyɔnu ɖe sɔn Amɔni lɛ mɛ. Nyɔnu enɛ ɔ, kosi wɛ, vodun wɛ e nɔ sɛn. Nyɔnu lɔ sɔ hɛn sɛn ohun. Klɛ bɔ e wa jɛ, ni mɛ kpe to xo ɖɔ to Jiwheyɛwhe sin yinkɔ mɛ, e nɔ jɛ mɛ lɔ lɛ hu ji. Bɔ Elija ɖokpo akan wɛ hɔngan. To hɔngan tɔn mɛ, e ɖo jikun te. Hwenu e mɔ ɖɔ e do azɔn lɛ wa, e xo ɖɛ hlan Jiwheyɛwhe bo ɖo jikun te. Ayɔ ma ɖo wlo sɔ mɛ de Jiwheyɛwhe te lɛ nɛ. Ni e mɔ yɛwhenɔ lɛ, mi nɔ wa dɛdɛ hɛn ye. E xo ɖɛ bo ɖo jikun te. Bɔ otɔ lɛ kpo wɛ xu to ayigba lɔ ji. Na xwe 3. E sɔ na osun 6. Ɖagbe ɖagbe. Ye wa do nyɔnu asushiɔsi ɖe de, le verset 8. Ɖɔ ni sɛkpɔ flɛn, nyɔnu lɔ na yi jonɔ etɔn. Oxo Oklunɔ sɔ wa e de ɖɔ mɔ, tite, bo hɛn we jɛ Zalɛfati, he yin Sidɔni tɔn, bo nɔ finɛ, doayi e go, nyɛ ko ɖegbe na nawe asushiɔsi ɖe to finɛ, nado gɔ alɔ na we. Mɔ e tite bo yi jɛ Zalɛfati. Hwenuena e wa hɔngbo toɖaxo lɔ tɔn ji, doayi e go, nawe asushiɔsi ɖe tin finɛ to nake yɛyɛ shian. E sɔ ylɔ hɛn ɖɔ mɔ, nyɛ vɛ we, hɛn wa na. E ɖɔ hlan nyɔnu lɔ ɖɔ mɔ, ni na emi sin kpɛɖe ni emi nu. Do nuzinzan ɖe mɛ. Hwenuena nyɔnu lɔ jɛ sin lɔ ba gbe, e ɖɔ hɛn ɖɔ ni ze akla wa. Nyɔnu lɔ ɖɔ e ma ɖo akla. Linfin kpɛvi lɛ kpo to emi si, bɔ emi to nake din, bo na sɔ akla linfin alɔgogo lɔ tɔn bɔ emi kpo vi emitɔn lɛ kpo na ɖu wɛ kpodo ku. E ɖɔ emi yɔnɛn do mɔ. Amɔ, ni sɔ bo yi wa na emi lɛ jɛ nukɔn hwɛ, ni ba yi, bo yi wa na emi lɛ jɛ hwɛ. Bɔ nado nukɔn to mɛ, e ɖɔ le wɛ Jiwheyɛwhe ɖɔ, verset 12, 13, 14. Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, le Oklunɔ Jiwheyɛwhe towe to gbɛ, nyɛ ma tin akla hihi ɖe gba, adavo alɔgogo linfin tɔn ɖe. Verset 14. Na le wɛ Oklunɔ ɖɔ, le wɛ Oklunɔ ɖɔ. Odla linfin tɔn lɔ. Odla linfin tɔn lɔ. Ma na jɛ vɔ. Linfin ma vɔ sɔn we kpɔn ɖe tɛntin, omɛ Jiwheyɛwhe tɔn to xo ɖɔ. Mɔ abohun ami tɔn lɔ. Abohun ami tɔn. Ma sɔ to na xu. Ami ma vɔ sɔn mɛ kpɔn. Kaka jɛ azan lɔ gbe he Oklunɔ do jikun hlan ayigba lɔ ji. E sɔ yi bo wa kɛɖɛɖi ɖiɖɔ Elija tɔn. Ewɔ kpo e kpo, kpo oxwe etɔn kpo to ɖuɖu azan susu. Odla linfin tɔn lɔ ma jɛ vɔ, kavi abohun ami tɔn lɔ, kɛɖɛɖi oxo Oklunɔ tɔn he e ɖɔ gbɔn Elija de. E kpe, e wa jɔ bɔ to hwɛxo lɔ mɛ, e wa mɔ Abdias. E wa kpe Abdias, ahwangan mɛ nɔ wa azɔn kpodo Ahab kpo. E ɖɔ na Ahab ɖɔ un tin to fi, na Ahab ni wa. E ɖɔ e yo. Bɔ hwɛ ko mi na yi ɖɔ na Ahab ɖɔ ni wa din. Gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn ŋa o ɖe sɔn fɛn, verset 10, chapitre 18, verset 10. Le Oklunɔ Jiwheyɛwhe towe to gbɛ, akɔta ɖe ma tin to finɛ kavi ahɔlu, fie Oklunɔ ce ma ko do mɛ hlan nado din we mɔ. Hwenuena ye ɖɔ mɔ, ewɔ ma tin to fi gba, ewɔ nɔ yi oxwle ahɔlu kpo akɔta ɖe kpo ɖɔ ye ma din we mɔ gba. Dinvie hiɛ ɖɔ mɔ, yi ɖɔ na Oklunɔ towe ɖɔ, doayi e go, Elija tin to fi. E na sɔ wa jɔ kplawun le ye hɛn nyɛ yi sɔn de we wɛ gbigbɔ Oklunɔ tɔn na ze we yi fie nyɛ ma yɔnɛn. Mɔ hwenuena nyɛ wa bo ɖɔ na Ahabi, bɔ ewɔ ma sɔgan mɔ we, ewɔ na hu mi. To hwɛxo lɔ lɛ mɛ, na mi ɖe nɔ mɔ ɖaxo wɛ Jiwheyɛwhe mitɔn. Elija wa kpe ahɔlu bɔ e ɖɔ xo ganji. E ɖɔ din, ni e na do yɔn ɖe Jiwheyɛwhe ɖe yin Jiwheyɛwhe ɖaxo lɔ, e ni xɔ nyinsu awe wa. Mɛ nɔ ylɔ lɛgba lɛ ni ze ɖokpo, emi lɛ ni bo ze ɖokpo. Ye na jɛ, bo na bɛ ɖ'ayi, bo na bɛ nake lɛ do flɛn. Amɔ, mɛ ɖe ma na zin miɔn do ji. Mɛ ɖokpo ɖokpo na ylɔ Jiwheyɛwhe tɔn ɖe siɔ gbɔn miɔn dali lɔ, wɛ e ni sɛn. Ye ba yi mɔ wa. Bɔ Baali vodunnɔ lɔ lɛ sin mɛ lɛ sin yɛwhenɔ lɛ bɛ yeɖe kple do kpɔ. Bo yi ni ɖokpo bo jɛ bo bɛ nake do ji, bo jɛ axwa do ji. Bo do to Baali ylɔ, e ma siɔ. Le verset 27. Jɛɖe e xo gan 12 wɛ Elija sɛkpɔ ye. E sɔ wa jɔ to hwedakɔjlɛ mɛ wɛ Elija to ye vlɛ bo ɖɔ mɔ, Mi daxwa gangan. Mi daxwa gangan. Na yɛhwe ɖe wɛ ewɔ. Yɛhwe ɖe wɛ ewɔ. Eya nu lɛnkpɔn ete. Bɔ ya nu lɛnkpɔn ete ma. Kavi. Kavi. Ye hɛn yi akpa ɖokpo. Kavi yi akpa ɖokpo. Kavi e tin to gbejizɔnlin ɖe ji. Kavi e tin to gbejizɔnlin ɖe ji. Kavi eya e to amlɔ dɔ. Bo ma nɔ na yin fifɔn ba. Ye sɔ daxwa gangan, bo sɔ yi ahwannɔ hi lɛ kpo, ohwan lɛ kpo. Ye jɛ tukla flɛn kaka bɔ ahwa do Baali e, Baali e, Baali ma siɔ. Atinkpatɔ yɛ ka kpa atin ma bo ze do te bo do akɔnnu na ma. E ma nga hwan nɛ. Wɛ Jiwheyɛwhe ɖɔ to owe Isaya tɔn mɛ. Ye daxwa flɛn kaka Baali ma siɔ. Elija vlɛ e ɖɔ bɔ ya hi mɛ yi ma bo jɛ ne xɔ nuɖanu mɔ na ɖa nu ma ɖo ye ja lan. Bɔ ewɔ zɔn do din nɛ kabi amlɔ dɔ ete bɔ ma fɔn. Ṣùgbọ́n hwenu mi to sɔn flɛn. Bɔ e to jlo xo, hweja e do tin ga sɛkpɔ, le verset 32. Elija ɖɔ mɔ, ye ni kun do lɛ do fi ɖe mi ja lan emitɔn do kpo lan kɛ kpo. Bɔ e kun do lɛ do. Zannu lɛ lɔ wɛ ye yi do ɖo agba ɖe to yin Oklunɔ tɔn mɛ. E sɔ yi basi avundwe ɖe lɛ do agba lɔ. E kun do lɛ do agba lɔ. Bɔ e da sin ɖe mɛ. Bɔ na kɛ ati olan kpo e kpo tin to sin mɛ. Bɔ to flɛn abɔ e bo to nu kpɔn. Bɔ mɛ lɛ kpo lɛ do wekun kpɔn. Wɛ kpo na jɛ avɔnu na hweja etɔn sin jlɛ mɛ to hweja e gblɛgblɛ. To verset 36 mɛ. Flɛn na hia na mi nɛ. E sɔ wa jɔ. E sɔ wa jɔ. To jlɛ ni na avɔ hweja etɔn tɔn mɛ wɛ Elija yɛwhegan wa sɛkpɔ. Bo ɖɔ mɔ. Bo ɖɔ mɔ. Oklunɔ e. Oklunɔ e. Jiwheyɛwhe Abraham tɔn. Jiwheyɛwhe Abraham tɔn. Isaac tɔn. Isaac tɔn. Kpo Israɛl tɔn kpo. Kpo Israɛl tɔn kpo. Gbɛ ni yinywɛ to egbe ɖɔ hiɛ wɛ Jiwheyɛwhe to Israɛl mɛ. Kpo ɖɔ mɛmɛsi towe wɛ nyɛ. Kpo ɖɔ nyɛ to nu he lɛ kpo wa to xo towe ji. Oklunɔ e, siɔ mi. Siɔ mi. Siɔ mi. Siɔ mi. Na omɛ he lɛ ni do nywɛ ɖɔ. Na omɛ he lɛ ni do nywɛ ɖɔ. Oklunɔ wɛ Jiwheyɛwhe. Hiɛ ɖokpo lɔ wɛ Jiwheyɛwhe. Kpo ɖɔ hiɛ ko sɔ vɔ ayiha yetɔn lɛ gɔ do godo. E ma ka ɖɔ xo lɔ kpo sɔn nu mɛ nɛ zɔn mi. Hwenɛnu wɛ miɔn Oklunɔ tɔn flɛ. Miɔn flɛ lobo sɔn aga kaka wa odo. Bo fiɔ avɔnunina mimɛ lɔ. E fiɔ lan bo fiɔ lan ke. Kpo nake lɔ kpo. Kpo zannu lɛ kpo. Bo fiɔ zannu lɔ lɛ. Kpo kɔgudu lɔ kpo. Bo fiɔ kɔgudu lɛ. Bo sɔ ɖiɖɔ osin e tin to avundwe mɛ lɛ. Bo fiɔ kpo lɛ kpo do zɛnzɛn. E ma ka bɛ cɛju 3, 4 do xo ɖɛ nɛ. Mɔ kpɔn azɔn ja wu. Bɔ etɛ ɖɔ mi sɔ te din? E wɛ Egypte, wɛ Ziflu lɔ ɖe sɔ xia to ayigba Egypte ji, bo to nukun na mɛ lɛ kpo, kanlin ati gbɛtɔ, mɛ lɛ kpo wɛ yin nukuntɔnɔ. E wa yɛ ma. Wɛ dlɛn ayigba do si mɛ, wɛ nyɔ nu ayigba nyi ma. Mɛ ɖevo lɛ ma sɔgan ɖe ta na nɛ. Ni a ta lɔ dlɛn na nɛ vo bo wa dɛdɛ bo. A ɖu nu, a nu sin. Fi e sin lɔ tɔn sɔn, nu a ɖu lɔ fi e tɔn sɔn. Mɛ to nu ɖu to ayigba ji lɛ bɔ e ma na gigo Jiwheyɛwhe lɛ, ye ɖu axɔ susu. Ye na sɔ axɔ ɖaxo ɖaxo to oku sin go, alindɔn etɔn na ji agba wu. An fi e jǐ nɔ ja ya wa. An fi ahun nɔ gbɔn do nɔ wa. Jɛhɔn ɖe nɔ nyi ma nɔ, ah, jɛhɔn tin to fi ma nɔ atin sa fi bo yi jɛhɔn. A yɔn mɛ e to jɛhɔn lɔ na. Ni e lilɛ do. Mi ni lɛnvɔjɔ bo lɛgɔ do Oklunɔ Jiwheyɛwhe mitɔn de. Na e wa na do hwlɛn vi Izlayɛli tɔn sɔn ayigba Egypte tɔn ji, wɛ yin Ziflu titli lɔ. To Azɔnjiawu 10tɔ mɛ, to ta etɔn 12tɔ mɛ, mi na mɔ ɖɔ mɔ, e ɖɔ na ye ɖɔ mɔ, ye ni hu ogbɔ mɛ ɖokpo ɖokpo. Bɔ ye na sa ogbɔ lɔ sin ohun do dotin lɛ go. Ne mi wa gbɔn cɛncɛn ayigba lɔ tɔn wa yi to zan mɛ, emi ni mɔ ohun lɔ to ado lɔ go. Emi mɔ ohun ado lɔ go, emi na zɛ na ado lɔ, emi ma biɔ xwe lɔ gbe. Emi ma sɔ na ɖi ka sɔn na kan lɛ ni biɔ xwe lɔ gbe wa. Donc, enɛ wɛ nyi avɔsinsan ɖe vi Izlayɛli tɔn lɛ basi, n do sigan gbɔn akpa na ye wa yi. Wɛ ye nɔ ylɔ ɖɔ Pâques. E ma nyi Pâques lɛ. Il y a la Pâque, encore les Pâques. Pâques sans S, Pâques avec S. Ɖe yi S lɔ, ɖe nyi Pâques lɛ, wɛ nyi Christian lɛ tɔn, wɛ nyi Christ Jesu tɔn. Amɔ ɖe nyi Pâques kpowun, wɛ nyi ovi Izlayɛli lɛ tɔn ɖe ye ɖu. Mi na wa gɔ wɛ ji, bo na wa na tumɔ susu ɖe ji, eyin Jiwheyɛwhe jlo, jijɔ ni tin na hwɛndo lɛ kpo.